Cuánta envidia me dan los perros, se me saltan las lágrimas solo de verlo. Cómo me gustaría ser un perro, el perro más perro de todos los perros. Marica quién, marica tú, marica yo, marica jaja. Valor a la luz, si eres un gaitú, piénsalo, Piénsalo. es tu vida. Y si dicen que digan, Que digan lo que quieran. valor, valor. Mucho valor. Qué oscuro es un armario, sal de ahí, Sal de ahí. y vente aquí. Tu destino es ser feliz. Fiesta, fiesta. Y pluma, pluma, ay. Pluma, pluma, ay. Pluma, pluma. Lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot. Do not miss your chance to blow. This opportunity. ¿De dónde salió este? De tu culo. Hola pendejos, me llamo Zack. Yo soy Sora, este es el gato estreñido, y el canoso se llama Zero Ken. Canoso tu puta madre, al menos mi pelo no desafía la gravedad. Para de pelear, está claro que vuestro pelo es una mierda. Ninguno de los dos tiene un pelazo como el mío, rubio, largo, y suave. Soy el pene de Sora XD. Pequeño. Sí. XD. Cabrones. Bueno Zack. ¿Se puede saber qué coño haces en mi casa? No sé, pasaba por aquí. ¿Viniste porque querías ir con nosotros? Sí, vine por eso. Los cojones, ese ha venido a robar. ¿Es eso verdad, Zack? Sí. Hostia, digo no. Te creo. Joder, ¿por qué coño le crees a mí no? Porque él no está estreñido XDD. Chicos, ¿Qué? no sé qué hacer. Ni yo. Ni yo. Ni yo. ¿Sabéis qué me ayuda a pensar? ¿Qué? Hostia, manchemos el techo de Chele. Hijo de puta, ahora lo limpias. Que lo limpies, a que para eso es el nuevo. Que lo limpies ahora, que es el más pequeño. Siempre me toca hacer de chacha. Ya vaya, amor mío, ¿qué haces aquí? Vine a jugar un poco. Pero es que ahora están estos. ¿Qué cojones? Pasa para adentro. Hola chicos. Chicos, me voy un rato a la habitación con Minaya. Cabrón, ¿será hijo de? Cabrón, tú te vas a follar, y me dejas aquí limpiando. Se les oye desde aquí. Puto cabrón, y nosotros nos tenemos que matar a pajas.